chungtel thar a van kan pek i hihi kan ruah lo lengmang a si. Hika hin chungtel van neih van kar har ngai nain Pathian nih atu bantuk tein si chungtel kha a kan pek chap lengmang caah kan i lawm tuk timi chim ka duh. Tuchun ah hin chungtel thar a lut dingmi minung pali an um i an min ka van au lai i hmai rak chuak ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Pi Ṭial Hnem, Pi Rose Par, John Thang, chungkhar khat an si. Cucun tlangval Van Ro Thang kha hmai ah rak chuak ding kan sawm hna. Okay. Vei hi hika i leikam a dirmi hi Pi Ṭial Hnem le Pi Rose Par ka ti le hi Nu Rose Par ti deuh ding a si mu. Cucu fa an fate Zawn Thang. Cucun kan hnu zarh zarh hmasa khan an ṭa te kha cu member a lut cang. Le kha kha tu chun ah hin an chungkhar te kha member an hong lut i annih hi Allen Drive a um ding an si. South Baltimore ah an um lai caah khan South Baltimore lei nih khan si khawh chungin rak kilveng hna rak zoh hna u nanmah caah Bawipa nih nan area a ṭhut dirter hna ti kha chim ka duh. Cucun tlangval ka ti le ka palh maw? Hmaan ko te. Van Ro Thang hi Bible sianginn ah a rami si. Bible siang kai ding a ra tharmi si. Le cucu ṭha ṭha le thang thang mu nih khan si an kil an zohkhenhmi a si le atu ah kan sin te ah si a mui kan hmuh member zong a lak ca kan a lawm nan dihlak kha Bawi Khrih min kan don hna timi zong chim ka duh. I Khrihfabu cu Paul nih Jesuh Khrih pum the body of Christ a ti. Le cucah cun Khrihfabu kan i pehtlaih ning hi minung hawi community society vai pehtlaih sawh seh lo a chungin thlarau thinlung ai pehtlaimi kan si. Le cucu zeizong kong ah ai zawn ruat i ai dawmi kan si caah khan khi vai ah Khrihfabu kan peh tikah khin a pehtu zong nih hin Jesuh Khrih pumsa bak se ka peh ve ti te khin i ruah kha herh i cucun Khrihfabu ah ṭuanvo zong kha Pathian nih an pek ve hna ti zong kha chim ka duh i cucaah CBMC Khrihfabu ah hin kan ṭhat ah kan chiat ah zei kong paoh ah pumkhat kan sinak te Khrih ah pumkhat kan sinak ter kha langhter kan i zuam lai timi kha van chim ka duh. Thla kan cam lai. Lianngannak le sunparnak khatmi Jehovah kan Pathian. Bawipa CBMC Khrihfabu hi DC khuatlang ah Bawipa nangmah thawngṭha aupi dingah na sermi Khrihfabu si. Bawipa chung ummi hna hi Bawipa nangmah nih na vanmi thiang bantukin na thisen in kan Pathian na tlanhmi kan si. Bawipa kan Pathian Khrihfabu in kan umnak a ruang cu vulei ah na thawngṭha karhtertu dingah khan na kan thim ruangah a si. Hi bantukin Khrihfabu kan dir i Bawipa kan Pathian atu caan ah Bawipa chungtel thar zong Bawipa na van kan pek ṭhan i kan i lawm tuk hringhran. Dawtu Pathian tuchun ni ah Bawipa nangmah pumsa ai pehmi na fanu Pi Ṭial Hnem le a fale Rose Par le Zawn Thang hna hi dawtu Pathian nangmah nih thluachuah pe hna law Bawipa vulei an nunnak ah kan Pathian Bawipa na thluachuah van luhnak an chungkhar ah an nunnak ah langhter zungzal law kan Pathian Bawipa harnak damlonak an ngeihmi zong dawtu Pathian a um ve ko. Hi vialte zong hi dawtu Pathian nangmah nih damnak pe ko hna tiah na sinah zaangfah kan hal ko. Dawtu Pathian an khuasak tuntuknak ding zong ah hin hika hmun ah a ra thar te ralzam in Malaysia na phantar te an si caah Bawipa an herh hi a tam hringhran. Pawng le kam Khrihfabu zumtu hna zong nih dawtnak thinlung te he kan Pathian kan zohkhenh ve hna ding le hi ka hmun in hram an ser khawh ve nak hnga dingah Bawipa Pathian nang nih hi na fa dawt le hna hi thluachuah pe ko hna tiah thla kan cam. A kan dawtu kan Pathian na fapa Van Ro Thang zong ka hmun ah phan. Bawipa kan Pathian Kawlram lei ah Bible siang zong kai ca zong a thiam ngaimi a si hi ka hmun phanh tiang zong in kan Pathian a qualify mi sinak a si. Hmailei zong ah dawtu Pathian na fapa hi Bawipa a thiam i kan Pathian hmailei ah na rian ṭuan khotu, na rian ṭuantu salṭha si khawh nakhnga le kan Pathian Bawipa na ram caah bochan tlak taktak fapa si khawh nak lai pumsa thlarau in thluachuahnak pe ko law Bawipa nangmah nih lamhruai zungzal ko tiah khamtu Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Membership card lawng si loin a chung ah hin membership a la paoh kha donnak laksawng te kan pek hna mu. Kan lawm tuk kha Pathian thuk kan pek seh. Nan pathum ca in a si. A chungah laksawng te zong um ti kha chim ka zawn thang ha. Na dam ma? Eh, na dawh tuk na fel tuk kha. Siseh kan lawm mu.